Oh, bueno, mi comencis circa decembro. Do, ni tienes que un de monatón exacto, sed. Yes, and, circa decembro de chiare. Mi ne plu memoras exacte, sed mi dirus circa yes, novembro o decembro 2016. Do, kiam mi diris mi estas volontulo de Teo, do mi laboras por Teo, kiu zorgas pri junula esperantistoj kaj mi ĉefe okupiĝas pri Ajoko projekto, kiu estas grava projekto de Teo, kaj mi ankaŭ helpas por diversaj taskoj, ekzemple retpostmesaĝon aŭ foje gravismo, dependas de la bezono fakte. Yes, por lerni, persone mi uzis Duolingo kaj ankaŭ Lernu fakte la retejo. Do estas bone ilo por mi Duolingo por bazojn kaj Lernu por gramatiko afero, sed Duolingo estas nur en la angla, do vi devas scipovi la angla, sed la pli bona maniero kompreneble estas paroli kun aliaj esperantistoj. Kaj jes, ekzemple iri al renkontiĝoj, estas multe da renkontiĝoj. Vi estas fakte en rete, estas agado, ne, kalendaro, vi diras, kalendaro kun ĉiuj eventoj, kie vi povas partopreni. Oh, ankaŭ vi povas iri en asocio en via lando kaj renkontri homoj, kaj ofte estas kursoj de Esperanto. Mi diris ke mi estas volontulo kaj mi ankaŭ estas ambaŭ artisto kaj mi havas diversajn artoprojektojn rilate al Esperanto kaj mia plano estas la unua unua ne la pli proksime plano estas montri arto e arto projekto rilate al Esperanto en Francio, en unu arto centro.